ada spread, semua okey. Macam early stage tau. So, kenapa saya datang B? Sebab for my health support. So, saya consume Shirutto. I'm a Shirutto consumer. So, sebelum tu, I tak pernah fikir untuk kerja lain atau buat apa-apa. Sebab saya punya kerja memang tak cukup. So, saya punya kerja bukan kerja dulu, tunggu gaji. Bukan. Saya punya kerja, buat kerja hari ni, dapat petang duit. So, saya tak pernah susah lah. Cleaner. Contract. So, lepas saya diagnose cancer, saya punya wang simpanan semua habis. Selama 2 tahun saya pakai wang simpanan. Saya tak minta orang, saya guna wang simpanan semua. Sampai saya punya emas semua pajak. So, after saya ambil Shirutto semua okey, saya sangat happy nak share dengan Cancer apa? breast cancer Breast cancer. stage 3. Oh. So, after saya consume Shirutto, saya punya result semua best. Tahu? Sebab apa? Saya after chemoterapi, doktor kata kena buat operation lah sebab spread. Tapi saya tak percaya. So saya ada untuk 7 hari je. Okay? Belakang saya tengok dalam TikTok ada satu video keluar. Saya punya upline Shobah. Saya tak fikir banyak-banyak. Ada orang kata skeptical kan? Tapi saya 100% percaya. Saya ambil Shirutto. Saya call dia, saya ambil Shirutto selama 7 hari saja. So, after receive the scan report tak ada spread, semua okey. Macam early stage tau. Satu hari berapa sachet you ambil? 6. Wah, 6 sachet, okey. So, I sangat happy. Sebab orang kata nak operation lah ni lah, cover you 2 tahun lah, control you 2 tahun lah. Saya sangat sakit hati lah. So, lepas saya tahu sudah, saya punya result, saya memang happy. First, saya mau tunjuk saya punya muka TikTok. Sebab saya punya keadaan ni